Cuts and Curves, Subway y Botica Medic ta presenta. E proménan pa enkontrá e pashèntnan despues ku nan haña sa ku nan tin e malesa di riñon ta e nùrsnan. Nan ta esnan ku ta perkurá tambe pa e kuido di e pashèntnan i su tratamentu. Un trabou sigur nada fásil i hopi emoshonal. Nos ta kombersá ku un enfermera ku hopi eksperensia riba e tereno aki. E impakto sosial di un pashènt di riñon ta grandi. Tin biaha hopi pa e prosesá. Enfermeranan ta esnan ku ta enkontrá ku e pashèntnan promé. Un pashènt tende pa promé biaha serka dòkter ku su riñon no ta traha sufisiente, anto ku e tin ku bin dialisá. Esei kaba ta asina impaktante pa e persona ku e no ke bin, pasobra el a spanta. Kiko ta pasa ora bo riñon no traha sufisiente? Bo ta pèrdè hopi libertatnan. Promé libertat, bo no tin bo riñon mas, bo riñon no ta traha normal. Tur hende, manera bo a tende e siman ki nos a propagandá, bebe ocho glas di awa pa tene bo kurpa salud, kome saludabel, no huma, kontrolá. Pakiko nos ke prevení e echo ku un persona ta pèrdè su riñon? Pasobra ora e pèrdè su riñon, e funshon ta bai kompleto òf kasi kompleto unda ku nan no ta saka e ekseso di awanan mas, nan no ta saka e sushi òf desperdisio di nan kurpa ku nan kurpa no mester mas, e ta keda den nan kurpa, anto e ekseso di awanan ta bai keda sirkulá ku bo ta bai hincha e desperdisio, e tóksikonan den bo kurpa ta bai venená bo kurpa, anto e ta bai traha riba bo sistema kompleto, bo ta malo, bo stoma no ta, bo stoma ta upset, bo ta saka. Bo no por pensa bon mas, bo ta bira zwak, bo ta haña grabatamentu. Awèl, tur esaki ta loke nan tin ku bai dor di dje. Awor, ora dòkter bisa bo, bo sa kiko, bo tin ku bai dialise, promé kos nan ta pensa, Ai mi Dios, mi ta bai muri. Bo bida no a kaba, pero mester ahustá. Ta importante pa ta na tempu sí. E proseso sigur no ta unu fásil. Un persona ora nan bin, promé kos nan ta depresif. Nan ta tende di nos, Mi no por bebe awa mas, òf mi no por bebe e kantidat di awa mas ku mi por a bebe, òf mi no por kome loke mi tabata kome ántes, mi tin ku bebe remedi, mi no tin mi rion mas. E ta manera un pèrdida di un kasá, un pèrdida di un yu, pasobra e ta parti di bo kurpa. Anto e ta un proseso hopi fuerte. Dus depende kon e persona ta, por ta e ta deal kuné bon in het begin, pero tin biaha dor di kore, dor di no akseptá, ta su manera di deal kuné. Pero ora nan disidí pa bin, e ora nos tin ku bai van op tur e problemanan aki, pasobra e no ta kome e kuminda so òf e awa, tin otro problemanan sosial ku nan tin, esta ku por ta bo kasá no ta bai aseptá ku bo ta un dialize pashènt, pasobra bo tin ku hasi ahustaciones ku e no ta komprondé, òf bo yunan por ta nan ta keda leu di bo pasobra nan no ta komprondé, nan tin miedu òf nan no sa kon pa deal kuné. Tin hende ta bin ku por ta nan a pèrdè nan trabou pasobra nan no por funshoná manera nan nan tabata hasi esaki, pasobra nan ta konstantemente malu. Bo tin diferente kos, amigunan nan no ke sali pasobra nan no por bebe manera nan ta bebe ántes awa. Dus e otro kosnan di mes no por mas, ke men hendenan asina ki ta bai sera nan mes, nan ta bai bira depresif, anto ora nan yega na nos, nos tin ku bai guia nan. Echo ta ku un pashènt di riñon ta mará na un mashin, pero ku kuido adekuá e lo por hiba un bida relativamente normal. Pero e parti emoshonal no ta solamente pa e pashènt. Bo sa e semper tòg e ta duel bo pasobra ora e pashèntnan bin serka nos, nos ta bira un tipo di famia. Kada pashènt ta haña un un verpleegkundige ku ta bai kuida tur kos di djele, anto bo ta pega. Bo ta pega na tur, pero esun ei foral bo ta pega masha hopi. Ke men si algu pasa nan bo ta sinti el. Bo ta sinti el e hopi i nos ta bai nos ta deal kuné papiando over di esei usa anto pa get over di dje. Ami tin un manera ku ya ami ta gewoon resa pa nan i pa mi haña e alivio tambe pa mi anto pa nos sigui pasobra nos tin ku sigui. Nos tin ku sigui den bida, pero malesa di riñon ta hopi erg e no ta nada leuk pa haña. P'esei e siman aki nos kier enkurashá e hende pa nan keda salú, hasi e kosnan ku bo tin di hasi, si bo tin remedinan, si bo ta bou kontrol di dòkter, hasi loke dòkter ta bisa bo, si bo no ta mee eens bai bèk. Deliberando ku otro boso por bin na un balanse ku ta bon pa tur dos. Anto stop di huma, stop di huma y y no bebe pildo pa loco, pasobra bo no sa nunca si e por daña bo riñon. Bo riñon ta algo hopi serio. Ademas ora bo riñon daña hopi biaha e ta daña otro organonan den bo curpa manera bo bo curason, bo vatennan, bo ta haña dolor di weso, bo wesonan tambe nan por bira soft, nan ta kibra. Nan nan por deforma. P'esei nos ta nos ta nos kier pa ful pueblo di Aruba sigui nos consehonan pasobra e no ta nada leuk. E ta hopi deprimi y por hasta muri prome cu bo tempo.